Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mackor Nurus Olimma tará 70 bosór fán, 40 bosór fán fathi goilló. Hítor ekkeda taráttu ekkeda feca boói giyé dé, bafdada zoinna feca, añárar eçe hodún hotá hoó dé. Horan monir guccí zedún tuañ goríbou, zedún foicá óibo, horan mage dé yían asar honódin félai nofaré. Hían óilde tarár bafdadar feca. Tuñí tuañ goróte óite zeddúr óiba ó, honódin horan mage dé asar yían félai nofaré. Héiya yó Mackor Nurus Olimma tará, Dhaktor Yunus tará, Lezauddinna, Thunguinna, Nisilingga, ítarar bafdadar feca yían félai nofaredde. Bafdadar feca félai faittó bóli, horan mage dé feca félai faittó bóli, koumoré nila goríyaré bidibi gorí dahá nofoittó. Koume 8-10 bosór fán hoódde taráre, toó taráttu de asé ehsas noór, buzónos nuaiyér, hon torika loi jáhat goré dé yían, hon torika loi Mog Bormare mare dé yían, tarár buzónot mazé nuaiyér dé kiyólla, ítarar bafdadar feca óilde horan mage der feca. Mackor Nurus Olimma tará fotó beci beci Lezauddinna yariyur hezbetar loi tará beggúlune lassa goríyaré ham gorédde. Iín óilde bafdadar feca ókkol tará félai nofaredde hétolla. Aziya Arkanor decót mazé, Arkanor zoonot mazé añára sóong gorí biccác dite tuáñráre, añára de asé Arkanor zobinot mazé asé hoódde. Sóong gorí biccác diya foredde kiyólla, tará rasta híanottú beci dur ói giyé goi. Híanolla bóli edda koumoré sóong gorí faré, zeén gorí faré, héen gorí toó biccác yían tará, tarár córilot mazé buá gorai nofaredde hétolla. Ar asé alekin endilla Mog Bormar loi zuddó jáhat goríbar cómot 2016 mazé hoótte endilla goríyaré bidibir saate bidibi goraiyaré añára Arkanot mazé goillí, añára Mog Bormare maijjí, añára gáñthi ekkeda loi félaiyí, héen hoóiyaré ar asé hoótte koumoré bidibi gorí gorí daháil. Hoçé giya Mog bagir háli hathí, háli gathí, baade Arkanot mazé goillí, héen hoiyóre hoóñtte bidibi gorí tará daháil néki? Ar asé alekine hoóñtte engorí bidibi gorí daháil de. Añára Arkanot mazé larái gorí bóli hoiyóre hoóñtte engorí daháiye. Hítara ziyán loi fare híyan loi Mog Bormar mukabalar mazé tíya giyé goi. Koume dekí félaiyé. Koume dará de asé, decór pablik ókkole taráre sáat der. Itará aijjó sóong gorí biccác diya forer Arkanor mazé añára goillí hoódde. Te yar agottú Mondhúr mazé hoóde arusi añára sek buaiyí, hoóde fólana taráre eri de félar, dosana taráre hoóde dóri rakí di. Mondhú barastat mazé sek buail din hoçé giyé goi. Añára hoóde arusiye Mondhú thoónor mazé sek buaiyí, fólana taráre eri de félar, dosana taráre rakí diyé. Iín hoçé giyé goi, sek iín hoçé giyé ya? Há, Mondhú thoónor mazé sek buaiyí de ibá. Tarár bafor dina gulami goijjíl de zaha yíanor mazé, yíantu de lori nofarer. Nizor bafdadar dina ottónor mazé honódin zai nofarer. Maincóre dúka diyaré de asé, Bangladecór zoñlor bútore zaiyaré hoóde, añára Mondhúr thoónor mazé sek buaiyí, añára hoóde Mogoré dóri rakí dir, dosana taráre hoóde eri de félar. Híin hoçé giyé hotá? Híinor biccác ki asé? Wá zole ziyata ziyata misá hotá hoóde, endilla anaçi koumor loiyaré, lassa goijja asé de horat monir guccí, honódin horat maga bafdada fecá yían félai nofaribó. Tuáñra zodi jáhat goitté óila, jáhat goitté zai faitta bóli, zaita bóli, héntu Mog Bormaye hoór noní. Ya ARSA ye fottí din, fottí din, fottí din maredde, duniyar mazé dhíkelal gorí, duniyar Facebook yótor mazé, Ruáingattú hoó noforettó. Mok Bormá nize gobá der, Mok bagiye nize gobá der, Mok bagittú ehón guñça Arkan eddók de félai, toré de félaiyum, Arkan eddók toré de félaiyum, tui añáráre ARSA uákki hótom gorí de. Héndilla endilla hoódde uddá Mok bagi, héndilla manúic dedde hóbor fúnon noní koum ókkol. Héndilla taráttu rate dine bát feçe nozar, sokót mazé gúm nái, ARSA alikínolla buli. Tui juddó jahad gorde héndilla noní. Yá Bangladecór hon mura uggúa zaiyaré añára hoóde sóong gorí biccác dir, añára Arkanot góilli. Te Arkanot góille tui ke, toré ki gorá foredde yá? Arkanot góilli eçé VDP goredde noó. Arkanot góillos Mok Bormáre honó dhákottu massé ná. Mok Bormáre larái goró na, tui Arkanot góille mottoré VDPr sáte hoói foribó néki? Háiya corom nái de maincór fuain. Manúic beakkol óile endilla de né. Arkanor mazé góille Mok Bormáre larái goredde, VDP, VDP gorí eré dahá de noó. Arkanot góille Mok Bormáre dhákottu maró na. Hítara duniyaré buzái dibó noní. RSO ye de asé añáráre eçé háttú marer, ARSA ye oçé háttú marer. Hítara duniyaré buzái dile mottor, te koume tuáñráre nodekíbo né. Bangladecór hon kuno ekkánor mazé zaiyaré hóde añáre Arkanot góille en hoiyaré sóong gorí biccác dodde. Manúic bekuf asé buli aijjó néki aijjó. Duniyar fittífit tuáñra uçí nofaríbi begairot ókkol. Bangladecór mazé edún manúic kún horafi goillá de tuáñrálla buliyaré. Afrikar giya Ibrahim hoóde ítar lidar hoóde endilla. Añárar buli lidar. Oçé baár decór mazé ettún kuinna uggúa, leza uddinna uggúa. Foriyar háñcot háñcot zaiyaré horat na goredde. Añára yó hoóde lidar. Ki lidar de tuáñra? Lidari goredde duniyai, duniyai keéngori lidar gorer nodehór. Afrikar Ibrahime keéngori lidari gorer. Átiyar handót loiyaré, koumor átot loiyaré lidari goredde begairot ókkol. Córom nolage né? Hé, añáttu aró Ingilíc bec zane yá ke, hoçé asé hoódde. Ingilíc ki goredde? Duniyar maincé ki gorer, lidari hon torika loi gorer, hín nodekér né? Yá Bangladecór hon kuno ekkánor mazé góliyaré, hé? Arkanot zailé tuáñrar bát mori zaibou goi. Arkanot zaibólla dur háñçam nái. Dhore de hoilla dú hafe. Bangladecór hon kuno ekkánor mazé zaiyaré de asé. Añára hoóde Arkanot góli sóong gorí biccác dodde né. Arkanot gólile Mok Bormár larái goró na. Mok Bormáye kiskisailé mottor tuáñra koume nodekíbo né, Mok Bormár larái goredde. Arkanot gólile VDP goredde noó.